yes I no say what kind ye simple sana na say when me wasem o ho te sen yes say yes say CJ Mrs. Forsen ho ye abna who 3 minutes who ni platform Mrs. Forsen ho ye I'm not going to have Boncrata. Maybe Mrs. Forsen ho ye yan ko da no ho ye ye da radi ase okay time ni dey vinim pa ye be bon tawtaw yan sha daily guide da Obokrata mu anopai na enkoma eda ha no nyina no eye wo de amfa wonko kratafa to sunsia na Supreme Court abo asem bia to agwa ya asem bɛn Obekai se bunu mantem no dwemtene de ma MPP Kwame Bafo adodo na afra na bronye DC wode ye nipa bi mrasebedwafo bi no mu ne wo ma ye kane mrasebedwafo bi a o mampani dada John Dramani Mahama breso na wo mo na ban mu na bi mu ya sofo na ebi mu ye aye asofa be de akire wode omo kokodan Supreme Court say wo magye akatuam prenu afre oman no ho a etia mra enu ti no article 98 no ewo aye 1992 constitution mu no Supreme Court enhye na onfa enchirechire mu emra enu achi no na enu ya article 78 and 98 ho asem na ye kan enu achi so no kwan a wase court no fa so na safo yi wo mo bobodien na sika no wo mo fem oman no e wo so mo fa so na Supreme Court akwa so asetena ama de akwakwa wia ne se empanyifo nso aye Supreme Court ajaje fon so de tena asem no so na justice nene amegache wono na oye ye befa ne se opanyi a opreside ye wotena so eno achi no justice ni Ashikote Justice Mariama Owusu Justice Gertrude Tokonu Justice Amadu Tanko Justice Henrietta Mensabonsu na Justice Yoni Kulendi wo mo ni eye ajaje fo tena asem no so omo wie ne nyina ekire se sa article ya opanyi kan wasam no ehia chechemu bia na ehia enforcement bia enti omo basam na togu ba bia wo so wode fa na nkasa na eye wo mo ehye ho asam ka no eno so ne nyina wo hweda Obokrata ya wo mo di mu asam abam na Adom kase so ene de bekoso wo mrasebedwafie na de akwakoye nyina ye so ye kase wo wo meeting dendenden wonim se na na sanja ya Adom kuma no epajaye e de koto speaker nim na nyina eba so na wo hwe mo kra no akrata bia ba bonten chese MPP eye amanyoko no emu panyifo e de krata ba ya wo chese wo ye majority MPP member enfa hu nkohyesa abato ni mu enfa hu nkogim na adwen pai tidon kuma na che ya NDC fo na chi a wo mu ditu sa na mo enya adwen papa enya Ghana fo hu no modwen wo man kasa wo mu interest and wo mo dwen hu to wo nya hwe yie enti daily guide ba ma ne se majority MPs no e kwa kosia dendenden akototo adwen dia fa oforiata ne kwa a wo mo epeso okọ ne ho na eno achi so no wo hwe mu dia NS kwaku kobia wono na wo dia betudwa eso ono so NDC presidential race no opeso de ne ho agim wo rey aye UK ye France UK based Ghana ni oti UK or ye businessman ye friend Ernest kwaku kobia enti wo chese 2024 NDC presidential race no wo de ne ho ebehim na wono so aba be pebi atem na yaso komoto we no so a ba bia ntokontokro de nyina no wo mo FX we no aye mobile maintenance unit MMU ye mo ewo Ghana Highway Authority no na edisa adwuma no eno daily graphic anim ha eno wachi so de me de sorry so no eye graphic como managing director na wodi afuto ye ato afo wodi afuto ma aban no ese economy sikasam aban yi pese gyan na so no mo ye adwumaden no de beboa pa ne so mo de omani ebe kire kure adwuma mu wosi kuayo eye efa ba bia omudo mani kire ema hode kwọ mo a ebedane ne omani manim ya e de ma oman Ghana bre eni ho enti ha na mede ebesi awada Obokrata ni ma na wase na ye fancy abna poko ahwene na de Obokrata na poso de abre no Kofi Enim Yurenchi is standing by with the people